Baengh orn nyei mienh muoz doic buangh loh. Zorqv yie caux zungv mienh muoz doic baengh orn nyei longx nyei. Ih hnoi naaiv leiz-baaix cietv mienh zoux leiz-baaix. Nyutc ziuh-ziuh mienh muoz doic, mv baac juangv nyei oc. Naaiv cuotv wuov, cuotv nyutc mv baac ninh namx nyei. Zuqv nzuonx lui-siouv, lui-jorm wuov mienh muoz doic, cuotv ka'ndau gaengh zuqc butv haa. Ih zanc naaiv ninh caux butv haa nyei ziangh hoc, yiem biauv maaih deix zuqv jienv lui-siouv nyei. Maiv mbu'ziex hlaax laac. Mv hlaax, namx bieqc da'nyeic hlaax liuz, da'faam hlaax liuz, caux janx nyei faah hlaax mv bei, faah hlaax ndaaiv mingh wuov deix naaic daaih jorm jienv mi'aqv lorqc. Feix hlaax hmz hlaax naaic daaih, yov, za'gorngv la'zunv duqv liuz. Yiem zanc naaiv nor deic-bung yuoqv daaih nor, ninh haaix nor gorngv deic-bung juangv nor, ov, ih zanc naaiv za'gorngv oc. Ih zanc dorng dorng juangv oc. Taux mv douc nyutc jorm lorqc mienh muoz. Nitv naaiv lungh ndorm nziouv. Mv gaengh taux nduoh norm ziangh. Jiex hnoi janx nyei hmz hlaax naaiv, ndongc yie naaiv yuoqv mi'aqv loh. Ih hnoi naaiv mv maaih cie loh. Cie zoqc jiex ih hnoi naaiv. Jauv zaangc naaic maiv cie, maiv nyungc gaux baeqc dongh norm fai norm hnangv. Janx bueix njormh gaav jiez sin. Deix nzuonx maengx mangc gaax, janx jiez sin nzoih mangc gaax nor. Yie naaiv mbuo mingh maengx nyei ziangh hoc. Janx nyei biauv-hlang aqv naaiv. Jiex domh jouh. Yietc ziuc jienv lorz mienh muoz hnoi. Haih fungc zoux yiem lungh ga'ndiev maengx naaic daaih, mv zuqc nzauh. Haaix nyungc daaih zuqc nzengc. Yaac mv zuqc nzengc, gorngv mv zuqc binc liemh naaic, mv zuqc nyutc naaic daaih mv zuqc nzengc, daaih puix ziangx, puix camv puix zoqc. Ziqc zouv. Naaiv jouh-hlang leiz mienh muoz-doic norm dorngx naaiv. Zinh ndaangc zinh hnyangx ninh mv jangx diuh jouh, yie laaic diuh jauv nor, maanc doic domh jouh zungv mv jangx. Mv douc maaih deix cie lo, mienh muoz-doic, zunc zaaic deix pong-youv deix lo. Yietc gau naaiv taux dongh naaiv cie camv gau ziepc deix jauv. Ih nzunc naaiv maaih mbuo naaiv niaa, mv maaih benx niaa, mv gaengh jiez sin. Zoux duqv ziex ziepc hnyangx aqv, deix jauv naaiv daaih mv buatc ziangx. Naaiv deic-bung janx zoux gong nor, manc zoux fong-yongh nyei, zoux lauh nyei, zoux longx nyei, mv baac hiuv. Daaih buatc zorc nyei, haaix zanc buatc zorc jienv yiem. Nzengc lungh mbuonx zanc zoux gong ninh mbuo, lungh hnoi cie camv lungh muonz caux wuov ninh mbuo dingh gong hnoi wuov naaiv ninh mbuo dongh naaic ninh mbuo gapv mingh zoux aqv. Mv nangc maaih janx camv wuov. Lungh muonz zanc, muonz zanc torngv njang oc ninh mbuo. Bieqc diuh jauv daaih lorqc. Bieqc daaih lauh yaac cuotv lauh, muonz diuh jauv naaiv. Mv yiem lauh, yiem dangh haaix cuotv aqv. Cuotv domh jauv bieqc jauv-dorn, mienh muoz-doic. Gaav jienv naaiv jauv-dorn mingh dangh. Youh 359. Cie youh yaac jaaix, mienh muoz-doic, mv dinh yaac mv haih mingh. Dinh yaac oix zuqc dinh nyei. Jaaix ndaaix yaac zuqc dinh. Nor mbu'ziex buo norm lengh, saeng aengx njiec dien, ih zanc naaiv nziex maiv biaux ndorn nyei youh mbuo. Dangh siqv aqv, dingc dangh siqv zuov dangh gaax. Mi'aqv loh, dangh maeng loh. Dangh maeng daaih zuqc mi'aqv, mingh mv duqv. Ninh nyei leiz hnangv naaic. Dingh jienv zaeqv janx aqv, mv bun dingh. Siqv zuqc dingh, maeng naaic zuqc mingh. Deix jauv naaiv zinh ndaangc faix mv faix se mv go ndaaix lo mienh muoz. Mv go ndaaix taux aqv. Lungh ndiev naaiv gorngv zuqc aqc duqv gorngv aqv, mienh muoz-doic. Haaix dauh hnamv haaix gorngv haaix duqv zuqc, zuqc yaac mv hiuv. Zien naaiv daaih, naaiv mingh haaix lorqc, mbuo mienh cuotv seix daaih maaih nzuonx seix hnangv zien duqv naaic. Jiex mienh deix naaic gorngv haaix yaac daaih mv hiuv, gorngv yaac gorngv. Naaiv ndie-sai gorngv wuov doctor ndaaix longx yaac baac, ndaaix liouc yaac baac, ndie ndaaix longx yaac baac, mv taux nyei ziangh hoc ninh daaih mv mingh taux ziangh hoc naaic, lungh ndiev naaiv ndie ndaaix longx yaac mv tengx. Ninh mbuo ndie-sai ndaaix liouc yaac maiv tengx, dongh naaic zien dongh joux naaic. Aengx caux maaih nyaanh nyei mienh, caux jomc nyei mienh. Maaih nyaanh nyei mienh maaih camv gau, maaih nyaanh camv gau daic yietc ndorn yaac daaih mingh mv duqv. Taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih loh. Mienh taux mv gaengh camv. Ninh naaiv se nziouv deix nyei. Gengh mienh muoz-doic norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc, taux naaiv daaih loh. Dingh jienv cie naaiv liuz, se mingh buangh mienh buangh muoz, jienv hlauv ndau. Gengh laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc waac siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc, buangh mbuo dingh norm clip oc, mienh muoz-doic baengh orn yietc zungv.